Ыркаҫ пырхатлӑ тӑвансем, пурте туятӑр пулин те урамра ҫуркунне. Ҫурхи кӑмӑл, ҫурхи туйӑм, ҫурхи юрату ешертӗр сирӗн чӗресенче. Сире ҫакна савса юратӑп кӗҫӗр эпӗ, эсир юратнӑ юрӑсене. Килмен те курман Шупашкарне, кӑҫал та килсе ай куртӑмӑр, тек хулара пултӑмӑр. Давай та юрлар юррине те, ҫӗн самана юхӑмне. Килмен те курман Шупашкарне, тӑван патне ҫулне-йӗрне тинех ҫитсе тухрӑмӑр. Курман та илтмен пурнӑҫне те пурӑнса туса курӑпӑр. Шупашкар туйи, шурӑ туя, Шупашкар туйи, шурӑ туя, ҫул ҫӳреме шанчӑклӑ. Ялта савни ай пулсассӑн, улаха тухма шанчӑклӑ. Аялалла пӑхрӑм, ай тӗлӗнтӗм, аялалла пӑхрӑм, ай тӗлӗнтӗм. Симӗс курӑк шӑтнинчен шухӑшларӑм, ай тӗлӗнтӗм, пӗчӗкрен пысӑк пулнинчен. Пирӗн лаши хура турӑ юртни чупни сисӗнмест. Пирӗн лаши хура турӑ юртни чупни сисӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын сӑмахпе сивӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын сӑмахпе сивӗнмест. Ӗҫре маттур пулас тесен ӗҫне-хӗлне пӗлмелле. Ӗҫре маттур пулас тесен ӗҫне-хӗлне пӗлмелле. Тантӑшсемпе ташлас тесен ташшине те пӗлмелле. Тантӑшсемпе ташлас тесен ташшине те пӗлмелле. Атӑл хӗрне ансассӑн пулти татпар пулмалла. Атӑл хӗрне ансассӑн пулти татпар пулмалла. Вӑйӑ умне тӑрсассӑн пултаратпӑр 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 пулмалла. Тавтапуҫ сире. Паянхи уяв каҫӗн хуҫи Владимир Леонтьев тата Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Тӑрӑхлансем. Ҫут тӗнче, ҫут тӗнче ешӗл тум тумланса, сар хӗвел ӑшшипе савӑнса киленет. Ҫавӑн пекех чӑваш ҫӗрӗ те хӑйӗн пултаруллӑ та маттур яш-кӗрӗмӗпе мухтанать, мухтанмалӑх сӑлтавӗ те пур. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине мухтаса, юра, кӗвве янратса уҫӑсаслӑн Сирӗн юратнӑ, сире юратакан маттур, пултаруллӑ чӑвашӑн чи патвар каччӑсенчен пӗри Владимир Леонтьев сирӗн умра! Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хапӑл туса кӗтсе илетпӗр Владимир Леонтьев! Ну, тепӗр хутчен ыркаҫ тӑвансем, ҫуралнӑ ялӑм кашни хӑйӗн тӑван ялне аса илтӗр. Ҫуралнӑ ялӑм ман сана. Мӗнле майпа тав тӑвам-ши? Е ҫемҫетме кӑштах чуна? Ача пекех ҫаран чупам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм чӗрере. Асра ачалӑх йӗр хӑварчӗ. Яла ҫитесчӗ те пӗрре. Хура ҫӗре ман чуп тӑвасчӗ. Тӑван ялтах теплене ман. Мӗнпур тӑванӑм та юлташӑм. Йӑла-йӗрке асран тухман. Туйра кӗрлет-ха юрӑ-ташӑ. Ял пурнӑҫӗ тата пуян. Уйра ӑнса пулсассӑн тырӑ. Хӑвна ҫӑтмахри пек туян. Кунтах тӑван ялтах пит ырӑ. Ҫуралнӑ ялӑм сан ҫинче. Мӗнле сӑмах тупса юрлам-ши? Кил-ҫурт йӑмра сулхӑнӗнче. Яла килсен кунтах юлам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм инҫетре. Эс пултӑн маншӑн чун кӑвайчӗ. Яла ҫитесчӗ те пӗрре. Пур ҫыннине те ыталасчӗ. Тӑван ялташ-ҫке юлнӑ мар. Чикеҫӗн шӑллӑмпа пиччеҫӗм. Аттен тӗп киле хупӑнман. Ӑна ҫӳлен халь ҫӗнетеҫҫӗ. Тавралӑхпа ыр куран эс. Ҫумра вӑрман юрлать саркайӑк. Пире кӗтет тӑван кӗтес. Кунтах тӑван ялтах пит лайӑх. Пире кӗтет тӑван кӗтес. Кунтах тӑван ялтах пит лайӑх. Тавтапуҫ сире. Владимир Леонтьев! Тавах, тӑвансем. Хисеплӗ кураканӑмӑр, кашнийӗнех юратнӑ уявсем пур. Чи юратни вара вӑл, асӑмра юлаканни, паллах, ҫуралнӑ кун. Атьӑр Сире саламламашкӑн ҫак сцена ҫине чӗнес килет. Карай ял поселенин пуҫлӑхне Дмитрий Федорович Платонова тата Карай ен фольклор ушкӑнне ертсе пыраканӗ Алексеева Лилия Леонид Леонтьевна тархасшӑн алӑ ҫупатпӑр вӗсене. Пирӗн карайсем сцена ҫине хӑпараҫҫӗ. Тархасшӑн кӗтсе вӗсене. Ыркаҫ пурне те. Ыркаҫ Владимир Витальевич. Ыркаҫ пултӑр. Йышӑнса илсем хӑв ҫуралнӑ тӑван тавралӑхран, тӑван ялтан, тӑван ял-йышран хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам. Ҫак уява уявлама пире чӗннӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗтӗм чун-чӗререн килсе сан сире уяв ячӗпе, юбилей ячӗпе, ылтӑн юбилей ячӗпе темелли саламлас терӗмӗр. Йышӑнса илнисем пирӗнтен пӗчӗк парне. Малли творчествӑра сире пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫав ҫитӗнӳсене тума сывлӑх пултӑр, ҫемье ӑшши пултӑр, тӑвансен, пускилсен пулӑшса пыни пултӑр. Тепӗр хут тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр. Тавах сире. Сире вара сӑмах парасшӑн эпир. Карай ен фольклор ушкӑнӗ алӑ ҫупатпӑр. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан хӗрришӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлти ташшишӗн, асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн савӑнатӑп эп вӗсем пурришӗн. Сирӗн умра чӑн чӑваш каччи Александр Семенов тархасшӑн. Ырӑ каҫ, тӑванӑмӑрсем. Сиране чӳрече каррине Кармашать кун ҫути тӳпене. Ах, аннеҫӗм, анне, кӗҫӗр йӑмӑк ҫукран Чалкам куҫ ҫӗрӗпе эп хупман. Ах, пулманччӗ капла нихӑҫан, нихӑҫан Яма халь те килмен вӑйӑран. Уҫӑ кантӑка ик енне Ҫӗмӗрт тӑчӗ туртать хӑй патне. Ах, аннеҫӗм, анне, мӑшӑрпа вӑйӑран Йӑмӑк килчӗ киле суя мар. Ах, кӗмерӗҫ киле ир пулсан. пулсан, ир пулсан, сывлӑм ҫийӗ икер юнашар. Туханнеҫем тухалӑк умне Именет пуль ҫӗн мӑшӑр кӗме. Ах, аннеҫӗм, анне, йӑмӑкан ятла, Ырӑ суннӑ телей халалла. Ах, аннеҫӗм, анне, йӑмӑкан ятла, Ырӑ суннӑ телей халалла. Ах, аннеҫӗм, анне, йӑмӑка ан ятла, ырӑ суннӑ телей халалла. Ырӑ суннӑ телей халалла. Тавтапуҫ пире. Эсир ҫуратнӑ аннесем, пире юратнӑ. Эпир сирӗн умӑрта ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр. Александр Семенов. Тавтапуҫ. Ҫурхи ҫанталӑк пек ылмашмӗн, вылянчӑк туйӑмлӑ пике мӗнех парнелесе тупас-ши? Ачаш чечек пек кӑмӑлне ҫук, ыйтмасть манран вӑл ылтӑн. Ахах, мерчен манран ыйтмасть. Парнелесем мана эс юрӑ, сан юррунта ҫӑтмах тупас. Юрӑ саламӗпе Надежда Юрби. Пурне те Владимир Леонтьева юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, нумай ҫул пурӑнма сунатӑп. Шӑпчӑксем ирех юрлаҫҫӗ, ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкере. Сар хӗвелӗ ачашлать темӗн тери хавас чӗре. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Йӗри-тавра ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем, юлташӗсем чунтан сана саламлаҫҫӗ, парӗҫ тӗрлӗ парнесем. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнсаҫӗ ҫӗр ҫинче. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнсаҫӗ ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, пулӑ ҫиҫтӗр сӑн-питре. Вӑй-хал хушӑнса ҫеҫ пытӑр санӑн ырӑ чӗрӳнте. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗ ҫитӗнӳсем ҫак пурнӑҫра. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Эпӗ тепӗр хут каласа хӑварасшӑн Владимир Леонтьева паян, паянхи илемлӗ уяв ячӗпе, тулли юбилей ячӗпе ӑна чун-чӗререн саламлатӑп. Вӑй-хал сунатӑп, пултарулӑхра пысӑк, пысӑк ҫитӗнӳсем сунатӑп. Айтӑр пурте пӗрле саламлатпӑр ӑна. Алӑ ҫупса. Тавтапуҫ. Надежда Юрби. Телей пирки ҫыраҫҫӗ сӑвӑсем. Телей пирки пуҫ ватаҫҫӗ ӑсчахсем. Мӗн-ши вӑл телей? Телейлӗ ҫын кам-ши вӑл? Енчен те ирхине ӗҫе каяс килет пулсассӑн, каҫхине вара киле таврӑнас килет пулсассӑн, эсир чӑннипех те телейлӗ ҫын. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче сире ытам тулли телей сунса Владимир Леонтьев! Каҫа юлнӑ куккук сасси сире ҫак юра парне пултӑр. Каҫа юлнӑ куккук сасси Чарӑнас ҫук пулях, чарӑнас ҫук. Эс шутланӑ ҫулсем куккук, Те иртни ман, те пуласси. Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Куранми ҫулампа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Куранми ҫулампа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Тин ҫеҫ ҫурнӑ ҫеҫке ҫине Сиве сывлама ӳкрӗ-ши? Иккен утнӑ сукмак ҫине Кӳршӗ хӗрӗ ма тухрӗ-ши? Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Куранми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Куранми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Кӗтсе илчӗ хӑй мӑшӑрне, Пӗччен кайӑк хӑй йӑвинче. Хӑҫанччен-ши ман хӑҫанччен Кӗтме тивет чун савнине? Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Уранми ҫулӑмпа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ох, чӗрем, чӗрем ҫунать, Уранми ҫулампа ҫунать. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ана вӑтка куккук, куккук, Сан сассу мана пулӑшас ҫук. Тавтапуҫ сире. Владимир Леонтьев тата Рассвет ташӑ ушкӑнӗ. Ну, тепӗр юрринче ҫак ӗлӗкхи юрӑсем, пинте тӑхӑршӗ сарӑлнӑ ҫулсенче ҫуралнӑ юрӑсем пирӗн репертуартасем питӗ нумай. Пирӗн кунта ларать чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Ҫав пирӗн хаклӑ поэт ҫырнӑ Кӑвак чечексем сире юрӑ парне пултар. Карамара. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, Улӑхра мӗн-ма курӑнмастӑр-ши? Шӑнтӑр-им эсир, хӑртӑр-им эсир, Ҫывӑх тусӑмсем, ҫепӗҫ туйӑмсем. Шӑнтӑр-им эсир, хӑртӑр-им эсир, Ҫывӑх тусӑмсем, ҫепӗҫ туйӑмсем. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, Куҫӑмран мӗн-ма тинкерместӗр-ши? Татрӗ-шим сире, ватрӗ-шим сире, Ырӑ шухӑшсем, хаклӑ ӗмӗтсем. Татрӗ-шим сире, ватрӗ-шим сире, Ырӑ шухӑшсем, хаклӑ ӗмӗтсем. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, Савнӑях савнин кӑвак куҫӗсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир, мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Халь ӑҫта эсир? Мӗншӗн ҫук эсир? Ӑш вӑркатмӑшсем, чун ҫунтармӑшсем. Тавтапуҫсем. Тавах, тӑвансем. Хаклӑ кураканӑмӑрсемӗр, ҫуралнӑ кун ячӗпе Владимир Леонтьева саламламашкӑн килсе ҫитрӗҫ сумлӑ хӑнасем. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл, паллах, Красноармейски районӗн пуҫлӑхӗ Кузнецов Александр Николаевич. Пур пулсассӑн сире ҫак сцена ҫине хӑпарма чӗнесшӗн. Трак ен ентешлӗхӗн пуҫлӑхне Алексей Николаевич Львова чӗнесшӗн. Чӑваш халӑх поэтне Юрий Семенович Сементере кунта чӗнесшӗн. Чӑваш наци конгресӗн культура пайташне Алиса Лукина пур пулсассӑн сире кунта чӗнесшӗн. Хыпар издательствӑн тӗп редакторне Моисеев Дмитрий Андреевича тата чи сумлӑ ҫынсенчен пӗрне доктор Басама кунта чӗнесшӗн тархасшӑн. Алӑ ҫупса вӗсене чӗнетпӗр. Ырӑ каҫ. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Красноармейски тӑрӑхӗ ӗнтӗ вӑл пуҫ таятпӑр сире. Красноармейски тӑрӑхӗ ӗнтӗ вӑл эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр, юрӑҫсен, ӳнерҫӗсен, ҫыравҫӑсен, сӑвӑҫсен ҫӗршывӗ. Кама пӗлетӗр тесессӗн ҫав тӑрӑхри композиторсенчен тӳрех пурте калаҫҫӗ. Филипп Лукина пӗлетпӗр теҫҫӗ. Илья Степанова пӗлетпӗр теҫҫӗ. Тата ыттисене, тата ыттисене. Халь те унта ҫӗнӗ юрӑсем шӑратакансем питӗ нумай пултаруллӑ, пуҫаруллӑ ҫамрӑк юлташӑмӑрсем пирӗн. Элли Юрьев та пирӗн, Алексей Григорьев та пирӗн тата ыттисем те тата вӗсем хушшинче вара вӗсем хушшинче Владимир Леонтьев манпа юнашар тӑрать. Мӗнле маттур йӗкӗт, мӗнле илемлӗ йӗкӗт, мӗнле пултаруллӑ, талантлӑ йӗкӗт. Вара эпӗ, Владимир Витальевич, сан пултарулӑхна сума суса, хисеплесе ҫӗнӗ сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫавна пулса парам-ха кунта, хамӑрӑн хӑнасем умӗнче. Тӑван ен пире яланах ҫӗклет, тӑван ен пире малалла чӗнет. Ҫавна шута илсе эпӗ хамӑрӑн ентешӗмӗре Тимӗр Леонтьева, Нестеренко ячӗллӗ преми лауреатне, ҫӗнӗрен сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫавал та сурӑм пӗр пулса юхаҫҫӗ, ик шетмӗ ӑнтӑлаҫҫӗ Атӑла. Пире ункӑпала матшу хӑвачӗ хӑюллӑн пӑхтарасшӑн малалла. Карай ҫӑлкуҫӗсем калаҫҫӗ кӗвӗ, юрлать упи вӑрманӗ уявра. Хӑй тӗллӗн салтӑнать хӗл ҫыхнӑ тӗвӗ, Янкас енче ҫурхи асамлӑхра. Эс, Тимӗр, ҫав чӗрӗлӗве туятӑн. Ҫав ешерӳ ҫӗклет сан кӑмӑлна. Поэт хевтиллӗ ҫӗн лауреатӑн сумӗпеле пуҫлатӑн концертна. Нестер Янкас, Филипп Лукин хӑвачӗ, вӑй-хал кӳреҫҫӗ пӗтӗм халӑха. Элли ялавӗн шуҫӑм пек хӑмачӗ пире чӗнет сенкер малашлӑха. Айта, ентеш, вӑйкартине тӑратпӑр. Мухтавлӑ Акатуй лапамӗнче ҫав тытӑмра ватти те ҫамрӑклантӑр, яшши йӗр хывтӑр аслӑ ҫул ҫинче. Ан тив, шывсем анаталла юхаҫҫӗ, Пире вӗсем чӗнеҫҫӗ тӑвалла. Мӗншӗн тесен атте-аннемӗр ячӗ, ҫӗршыв хӑвачӗ йыхӑрать мала. Йышӑнсан тархасшӑн ҫак сӑмахсене, ҫак сӑвӑн текстне. Ан тив сан малашлӑхри малашлӑхри пултарулӑх ҫул-йӗрӗ анлӑ, Сулӑмлӑ, такӑр пултӑр. Сементер ҫырнӑ сӑвӑсен пуххине те йышӑнсам тархасшӑн. Тавтапуҫ пысӑк парнесемшӗн, Юрий Семенович. Вара Владимир Витальевич, пирӗн Красноармейски тӑрӑхӗнче паян халь каҫа юлса вӗсен депутатсен пухӑвне ирттереҫҫӗ. Кунта ҫитеймерӗҫ те пулмалла. Район пуҫлӑхӗ те ҫитмеллеччӗ, ентешлӗх ертӳҫи те пулмаллаччӗ. Тен, килсе ҫитеҫҫӗ. Хальхи эпир вӗсен ячӗпеле сана ӑшшӑн ырлӑх сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Маттур тесе калатпӑр. Хисеплӗ юлташсем, манпа юнашар тӑрать Палестина ҫӗршывӗн питӗ Чӑваш Республикине юратакан йӗкӗчӗ. Унта вӗсен Палестинӑра йывӑртарах лару-тӑру. Темле унта выҫӑ куҫлӑ ҫынсем вӗсен ҫӗрне-шывне туртса илеҫҫӗ, ҫыннисене кӳрентереҫҫӗ, хуласене, ялсене вырӑнтан вырӑна куҫараҫҫӗ, чӗртсе яраҫҫӗ, ҫунтараҫҫӗ. Васан доктор вара пирӗншӗн тесессӗн вӑл хамӑр ҫын пулса тӑчӗ юлашки 20 ҫул хушшинче кунта вӑл. Чӑваш кӗрӳшӗ вӑл пирӗн хамӑр ҫын. Халь ӑна сӑмах паратпӑр юратса. Эпир анчах Палестина посольствин ҫыннисемпе пӗрле республика тӑрӑх ҫӳрерӗмӗр. Ҫӗмӗрлене ҫитрӗмӗр, Етӗрнере тӑрӑхӗнче пултӑмӑр, Муркаш урлӑ каҫса кармӑр. Пур ҫӗрте те пирӗн халӑх, Раҫҫей халӑхӗ Палестина шӑпине. ӑнланать, унти йывӑрлӑхсене тарӑннӑн ӑнланать. Эпир, хисеплӗ Бассам доктор, сирӗнпе пӗрле. Мы с вами. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, дорогой Юрий Семенович. Ергаш пултӑр, юлташсем. Салам, дорогие друзья. Добрый вечер, уважаемые зрители. Чувашия действительно не только 100, родина 100 тысяч песен. Вот когда я только приехал на чувашской земле, я слышал, что это родина 100 тысяч песен. Я считаю, что уже перешагнула 100 тысяч, может даже 200 тысяч красивейших песен, причем для великолепных поэтов, как моего друга Юрия Семендер, который очень много сделал для дружбы народов. Хочу сказать, что Чувашия – республика талантов. Не только спортсменов, не только космонавтов, не только поэтов, вообще в разных науках, и в том числе в искусстве. Вот Владимир Витальевич яркий пример, какой великий, добрый сын своей семьи, своих родителей, своего Красноармейского района, Чувашской республики, Российской Федерации. Вот сегодня был конкурс в честь Лукина, Филипп Миронович. Я имел честь еще более 20 с лишним лет тому назад его знал. Он жил в восьмой квартире, а я в девятой. О нем у меня остались самые лучшие впечатления. И после его ухода, такие люди никогда не уходят, они с нами останутся навсегда. Я посетил Красноармейск, и был вечер в его памяти, в котором я участвовал. Хочу сказать, что Владимир Витальевич, я знаю, больше почти четверть века, сопровождали его с самых началах вот его деятельности. Он действительно дружелюбный человек, внес свой вклад в дружбе между народами, между народом Палестины и Чувашия. Поэтому общество дружбы и сотрудничества Международной Палестины и Чувашия сегодня решили его вручить почетная грамота и благодарственное письмо за все, что он сделал за это время. Это еще не все. Еще ему лента «Дружба народов» из Палестины, которая освященная в храма Бога Матери, там, где родился Иисус Христос. Искренне поздравляю вас всех, дорогие друзья. Тавтапуҫ. Саламлавим. Спасибо, доктор Бассам. Хисеплӗ тӑвансем, Красноармейски районӗнчи Нестеренкас ячӗллӗ литературӑпа искусство тата культура пӗрлӗхӗ нумаях пулмасть Владимир Леонтьева Нестеренкас ячӗллӗ премине тата лауреат ятне парса чысларӗ. Тепӗр хут саламлама ирӗк партӑмӑр. Кунсӑр пуҫне Чӑваш Республикинчи Чӑваш халӑх ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗ Владимир Леонтьевӑн пултарулӑхне питӗ пысӑк хака чыслать. Унӑн ячӗ Чӑвашра татах янраса тӑтӑр тесе шанать. Ҫавна май ирӗк парсамӑр Академин президенчӗ Евгений Евстафьевич Ерагин ячӗпе ӑна чӑваш музыка ӑсталӑхне малалла аталантарнӑшӑн Федор Павлов ячӗллӗ медальпе чыслама. Пирӗн Карай каччине Владимир Леонтьева чӑвашра кӑна мар, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те питӗ аван пӗлеҫҫӗ. Нумай пулмасть таврапӗлӳҫӗсен йышӗпе эпир Иван Яковлевич Яковлев ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ хулана Чӗмпӗре кайса килтӗмӗр. Унта Иван Яковлевич Яковлев палӑк умне чӗрӗ чечек хутӑмӑр. Валерий Леонтьева, Владимир Леонтьева вӗсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май вӗсем хӑйсен наградине парса ячӗҫ. Кашни кӗсьене медаль чиксе кӗме пулӑшнӑ. Чӑвашсен сцена ӑсталӑхне аталантарнӑшӑн Алексей Ургалкин ячӗллӗ медальпе чыслатпӑр. Ну, тавтапуҫ, тӑвансем. Халӗ вара ирӗк парсамӑр Ҫамрӑксен хаҫачӗн корреспондентне Елена Атамановна тархасшӑн. Ырӑ каҫ пурне те. Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем Владимир Леонтьева тата ҫакӑнта залра ларакансене пурне те ҫӗр чӑмӑрӗ пысӑкӑш салам каласа ячӗҫ. Паян хаҫат тухнӑ май хаҫат тухнӑ май ҫакӑнта пӗрле савӑнма килеймерӗҫ, кӑшт каярах ҫавах ҫитеҫҫӗ. Эпир Владимир Леонтьева сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, хитре те илемлӗ юрату, тулли телей сунатпӑр. Унӑн ывӑлӗ Святослав малашне те хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтартӑрччӗ. Ывӑлӗ, унӑн мӑнукӗ, пӗчӗк мӑнукӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ ӳстӗрччӗ. Эпир Володьӑна чун-чӗререн хисеплетпӗр, юрататпӑр. Хыпар издательство ҫурчӗ ӑна Хисеп хучӗпе саламлать паян. Унсӑр пуҫне паянхи Саман хаҫатра, Саман журналта унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки вуласа пӗлме пулать. Антракт вӑхӑтӗнче фойере туянма пултаратӑр. Ҫамрӑксен хаҫачӗпе туслӑ пулӑр, Хыпар хаҫата ҫырӑнса илӗр. Малалла сӑмах парас килет Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташне Алиса Лукинана тархасшӑн. Владимир, эсир питӗ ӑшӑ, ҫутӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Куратӑр-и паян ҫанталӑк мӗнле хӗвел тухрӗ урамра? Ҫавӑнпа та эпир шутлатӑп ҫавӑн пек ҫынсем пулмалла яланах пирӗн республикӑра. Сире Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе Владимир Витальевич Леонтьевпа чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшӗпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов. Тавтапуҫ тӑвансем, пилешен пек ӑшшӑн сӑмахсем каланӑшӑн. Тавтапуҫ. Мы вас просим пройти в зал. Сире залла салама сӗнесшӗн. Тепӗр хут алӑ ҫупса саламлатпӑр. Халь ӗнтӗ кӑкӑр тулли медаль сирӗн, Владимир. Хаклӑ кураканӑмӑрсене, халӗ пирӗн салам сӑмахӗсем вӗҫленмен-ха. Кӗтсе илсемӗр Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш маттуркачӗ Андрей Емельянов тархасшӑн кӗтсе илсемӗр. Ырӑ каҫ пултӑр. Сар хӗвелпе вӑранма, сывлӑм шывпе пит ҫума, эп вӗрентӗм аннерен. Кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшма, вӑрман касса ҫурт лартма, паллах, эпӗ аттерен. Эпӗ аттерен. Чӗвӗл-чӗвӗл калаҫма, чечек ҫыххи пуҫтарма эп вӗрентӗм йӑмӑкран. Пӗрне-пӗри ӑнланма, ытлашшине каҫарма, паллах, эпӗ пиччерен. Эпӗ пиччерен. Тӑвансене пуҫтарма, пӗрле пулсан савӑнма эп вӗрентӗм аппаран. Хирӗҫ тӑрса юрлама, кӑштах хӗрсем ташлама, паллах, эпӗ иснаран. Эпӗ иснаран. Савни сана юратма, шанчӑклӑха упрама эп вӗрентӗм акӑшран. Аслисене хаклама, ватта-вӗтте пулӑшма, паллах, эпӗ халӑхран. Эпӗ халӑхран. Эпӗ халӑхран. Спасибо, Тавтапуҫ, Андрей Емельянов. Сцена ҫине вара эпир тепӗр чипер илемлӗ пикене чӗнетпӗр. Вероника Пинеслу. Аллисене ан шеллӗр. Пулать сана ҫӑлтӑру, Ҫӗрлесенче ҫул кӑтартма. Юратура эп сан чуру. Вероника Пинеслу. Тавтапуҫ тавах. Кашни чӗрере юрату пурӑнтӑр. Ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне, ҫынсем хисеплӗр пӗр-пӗрне, ҫынсем шансамӑр пӗр-пӗрне, ҫынсем каҫарӑр пӗр-пӗрне. Ыр кӑмӑллӑх ан шеллесемӗр, чунпа туйсан ҫын нушине. Телейлӗ иртӗ пирӗн ӗмӗр, ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне. Вероника Пинеслу. Тӗлпулу телей вӑрри акать. Аякка вӗҫ юррӑм, аякка. Ҫуралсам эс шанчӑк ҫутинче, шӑрансам эс лӑпкӑ ҫул ҫинче. Шӑратсам пире валли хӑвӑн чи юратнӑ юрӑсене. Владимир Леонтьев пирӗнпе пӗрле. Ну, тепӗр сире вӑхӑтри юрӑ, малтанхи юратӑвӑм сире парне пулар. Малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм, ҫуталсаттӑн шуҫӑм пек пурнӑҫ умӗнче. Чечексен ачашлӑхӗ, яш кун-ҫул малашлӑхӗ илӗртсе тӑрать ҫеҫке тусӑм ҫумӗнче. Чечексен ачашлӑхӗ, яш кун-ҫул малашлӑхӗ илӗртсе тӑрать ҫеҫке тусӑм ҫумӗнче. Малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм, ма пурӑнаймарӑн-ши ҫамрӑк чунӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ кӑваклӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши теттӗм ҫулӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ кӑваклӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши теттӗм ҫулӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ кӑваклӑхӗ мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши тӗттӗм ҫулӑмра? Малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм ҫаврӑнса килеймӗҫ-ши ытарми кунсем? Малтанхи юратӑвӑм, ытарми ҫухатӑвӑм, аякри ҫут ҫӑлтӑр пек ялкӑшан хӗлхем. Малтанхи юратӑвӑм, ытарми ҫухатӑвӑм, аякри ҫут ҫӑлтӑр пек ялкӑшан хӗлхем. Малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм, ма пурӑнаймарӑн-ши ҫамрӑк чунӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ кӑваклӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши тӗттӗм ҫулӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ кӑваклӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши тӗттӗм ҫулӑмра? Мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши тӗттӗм ҫулӑмра? Владимир Леонтьев тата Рассвет ташӑ ушкӑнӗ. Яманаксем те ҫитрӗҫ. Тавах. Красноярскинчен ҫитрӗмӗр тет унта. Ҫакӑнта пӗчӗк концерт. Ну, тавра пуҫлансем. Ну, ман ҫакӑнта тепӗр илемлӗ юр пур, ватӑлас килмест ҫав пур-пӗрех. Эпир пӗчӗккӗн те пурте ватӑлатпӑр. Хам та ал ҫула ҫитрӗм. Ну, пирӗн тата экран килне курма ҫак. Пирӗн концерта сейчас вӗсем тухаҫҫӗ. Ҫак ватӑлас килмест юрӑ ҫине. Ну, тархасшӑн. Ну, карӑмар, ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Халь кӑна чупаттӑмӑр шкула, Сахал мар ҫул иртрӗ пулмалла. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ерипен шуралчӗҫ ҫӳҫӗмсем, Пит ҫинче те пӗркеленчӗксем. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. В зале можем свет включить? Пирӗн пурӑнасчӗ малалла, Тусӑм тӗл пуласчӗ санпала. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Вот она приехала издалека. Надо быстрее. Тавтапуҫ сире. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Трак ен мӗн авалтан паллӑ ҫынсемпе мухтаннӑ. Вӗсен шучӗнче те ӗнтӗ пирӗн Владимир Витальевич. Эпир Чатукасси ял тӑрӑхӗнчен хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр. Уява ахаль килмерӗмӗр, хуплу пӗҫерсе килтӗмӗр. Хапӑл тӑвӑр! Тавтапуҫ сире, хамӑр ентешсене. Уважаемый Владимир Витальевич, администрация Чадукасинского сельского поселения выражает вам благодарность за многолетний труд, плодотворную творческую деятельность и поздравляет с 50-летним юбилеем. Вы ведете активную сценическую работу и зарекомендовали себя как талантливый исполнитель чувашских эстрадных песен, настоящий профессионал своего дела. Пользуетесь заслуженным авторитетом. Желаем вам дальнейших успехов, крепкого здоровья, добра, счастья, благополучия и неиссякаемой энергии на долгие-долгие годы. Тавтапуҫ сире. Хамӑр ентешсене ҫӑкӑр ҫине Ну, итлесе пӑхӑпӑр хамӑр ентешсене, пирӗн Красноармейски тӑрӑхӗнчи Чатӑркасси ялӗнчи ҫемье пысӑк коллектива тӑрӑшӑн. Шӑнса кӳтнӗ чӗрене ирӗлтерсе яратать. Шӑп-шӑп чӗппи пулатать, ирӗн-каҫӑн юрлатать. Ыйту пуснӑ чӗрене уҫӑ кӑмка яратать. Савӑпа кӑна чунӑм савӑнать. Пӗр санпа кӑна пурнӑҫӑм манать. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Савнӑ тусу пулатам, ҫумна выртса ларатам. Савнӑ тусу пулатам, ҫумна выртса ларатам. Икӗ куҫунтан пӑхса ҫепӗҫҫӗн калаҫатам. Икӗ куҫунтан пӑхса ҫепӗҫҫӗн калаҫатам. Пӗр санпа кӑна чунӑм савӑнать. Пӗр санпа кӑна пурнӑҫӑм манать. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Ӳсте пӗчӗк юханшыв, епте пӗчӗк юханшыв, ӳсте пӗчӗк юханшыв, епте пӗчӗк юханшыв. Пӗр юханшыв пулар-и, тинӗс хӗрне ҫитер-и? Пӗр юханшыв пулар-и, тинӗс хӗрне ҫитер-и? Пӗр санпа кӑна чунӑм савӑнать. Пӗр санпа кӑна пурнӑҫӑм манать. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Пӗр санпа кӑна чунӑм савӑнать. Пӗр санпа кӑна пурнӑҫӑм манать. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Юх, юх, юханшыв сан юхмалла малалла, хуйха манмалла, пурӑнмалла малалла. Ҫурхи кунӑн илемӗ ем-ешӗл тумлӑ хурӑн. Ҫак уяв каҫӗн илемӗ вара чи илемлӗ чипер пикесем. Тамара Ишмуратова сирӗн умра. Владимир Леонтьевӑн пултарулӑхри ӗҫтешӗ тархасшӑн. Ырӑ каҫ, хисеплӗ куракансем! Володьӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Оп! Пурнӑҫра чӑнах та кирек мӗн кала та, нимӗнрен хакли эсех тӑван. Мана ыр сунатӑн, ӑшшӑн йӑл кулатӑн, эс пулсассӑн пурӑнма аван. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Кулянмастӑп манӑн, эсӗ пур тӑванӑм, нихӑҫан пӑрахман эс мана. Санпа чух тӑванӑм, тунсӑха та манӑн, уншӑн тав тӑвас килет сана. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Лайӑх пурӑнсан та, япӑх пурӑнсан та, ӗмӗрӗ иртет-ҫке пур пӗрех. Кӑмӑл лайӑх ман та, ӗмӗт пысӑк сан та, яланах тӑван пулар пӗрле. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Тавтапуҫ. Тавах ҫапла туссем, тӑвансем пӗрле пурӑнар. Пӗр-пӗрне яланах йывӑр самантра поддерживатлар. Тавтапуҫ. Тавах. Тепӗр хут ҫуралнӑ кун ячӗпе, юбилей ячӗпе сире, Володя. Ӑнӑҫу, телей, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем творчествӑра. Тавтапуҫ. Тамара Ишмуратова. Хаклӑ кураканӑмӑрсемӗр, Трак ен тӑрӑхӗнчи юрӑсем питӗ чаплӑ. Трак енче мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫын пирки каларӑмӑр тепӗр. Анчах та ҫак юрӑ янраса кайсассӑнах пурте калама пултараҫҫӗ, ку Трак ен тӑрӑх юрри тесе. Трак ен тӑрӑх ҫеҫ мар, чӑн чӑваш юрри, Уҫланкӑри палан кӗвви Филипп Лукинӑн сӑвви Юрий Сементерӗн, Кецелер Николай тата Раиса Андреевсем тархасшӑн. Шап-шурӑ ҫурӑлсан Эпир сӑмах татсаччӗ санпалан. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр виҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр виҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Сана ӑсатсанах кун тиврӗ палана, шап-шур чечек ӳкрӗ. пулман-ши? Тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Мана курсан яла куҫне усать вала. Туять пуль эпӗ саншӑн ҫуннине. Ан савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан. Пире кӗтсе упрать ҫырлине. Ан ман, савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан. Пире кӗтсе упрать ҫырлине. Уҫланкӑри палан шап-шур ҫурӑлса, эпир сӑмах татса чысланмалла. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Николай тата Раиса Андреевсем. Хисеплӗ Володя, сана юратса чечек ҫыххи татса килтӗм пахчаран. Яланах маттур пул. Эпир санран тӗслӗх илсе тӑратпӑр. Юррисем, яланах ӗмӗтленӗ ӗмӗтсем, шухӑшланӑ шухӑшсем пурнӑҫа килсе пыччӑр. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха. Ҫапла пултӑр. Пӗрле вӗреннӗ тусам, тусантӑшсем ман. Тавах сире. Тавах сире. Ну, сире тепӗр юрӑ Кӑрчама мыскари парне пултӑр. Ух, карама! Пире иртнӗ кӗркунне чӗнчӗ тӑван ӗҫкине. Хисеплесе йышсене ҫитрӗмӗр вӗсен килне. Тӑван хӑнасем пуҫтарнӑ, урайне кавирсем сарнӑ, сӗтел тулли ҫимӗҫ пур. Савӑнма эпир маттур. Тӑван хӑнасем пуҫтарнӑ, урайне кавирсем сарнӑ, сӗтел тулли ҫимӗҫ пур. Савӑнма эпир маттур. Символпа та хӑмлапа тӑван тунӑ кӑрчама, кӑпӑкланнӑ сӑрапа, эх, ҫӗклерӗм чунӑма. Ташласӑм килетчӗ манӑн, урасем утмаҫ мӑнтарӑн, улталамӑш кӑрчами, турӗ мана ташлайми. Ташласӑм килетчӗ манӑн, урасем утмаҫ мӑнтарӑн, улталамӑш кӑрчами, Кӑрчама, кӑрчама. Улталарӗ пуҫӑма, ҫыхрӗ аллӑм урама. Вот ҫапла вӑл кӑрчама. Вот ҫапла вӑл кӑрчама. Ӗҫрӗм шурӑ эрехне, туссене хисеплесе. Кум сыптарчӗ хӗрлине, кайрӑм-ши ӳсӗрӗлсе. Юрлассӑм килетчӗ манӑн, сӑмахсене мантӑм кайрӑм. Сассӑм урлӑ ҫеҫ тухать, шӑп кӑна ларас пулать. Юрлассӑм килетчӗ манӑн, сӑмахсене мантӑм кайрӑм, сассӑм урлӑ ҫеҫ тухать, шӑп кӑна ларас пулать. Тепӗр кунне ирхине килчӗ пуҫ сӗрле-сӗрле. Сӑрипеле эрехне чӑн та ӗҫме пӗлмелле. Кӑрчамине ас тиветӗп, эрехне сахал ӗҫетӗп, эп ташша та пултарап, юррӑмпа савӑнтарап. Кӑрчамине ас тиветӗп, эрехне сахал ӗҫетӗп, эп ташша та пултарап, юррӑмпа савӑнтарап. Кӑрчамине ас тиветӗп, эрехне сахал ӗҫетӗп, эп ташша та пултарап, юррӑмпа савӑнтарап. Кӑрчамине ас тиветӗп, эрехне сахал ӗҫетӗп, эп ташша та пултарап, юррӑмпа савӑнтарап. Владимир Леонтьев тата Рассвет ташӑ ушкӑнӗ. Давай, давай, Сеня. Давай, Сеня. О, пирӗн Петр Вот ҫакӑн пек пысӑк черкке виҫӗ литр лазбай. Четверть. Володя, кунта сана медальсем питӗ нумай пачӗҫ, закускине пачӗҫ, ҫур литр илсе килессем сахалтарах пулать пуль. Четвертьпе килес терӗм. Володя, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлап. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юбилей ячӗпе. Пурнӑҫра яланах ӑнӑҫу пултӑр. Тавтапуҫ Петр Андреевич, пирӗн ҫывӑх туссем вӗсем Янӑш ялӗнчен. Ну, тавах сире. Манӑн чи юратнӑ туссем. Владимир Витальевич, сире саламлас текен хӑнасем Шупашкар универмаг патӗнченех черет тӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫити. Черетре пирӗн Илем фольклор ансамбль. Сӗнтӗрвӑрри районӗ тархасшӑн фольклор ушкӑнӗ. Илем тархасшӑн ертсе пыраканӗ Эльвира Николаева. Юбилея килтӗмӗр, ырӑ сунса ҫитрӗмӗр. Чӑвашсен паллӑ юрӑҫине хисеп тӑвас терӗмӗр. Кайри Шӗнерпуҫ ҫыннисем, сире чунтан саватпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, хисеплӗ хӑнасем, пирӗн юратакан артистсем. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче мӗнле кӑна тӗлпулу пулса иртмест-ши? Кашни тӗлпулу вара хӑйне евӗр паха. Паянхи тӗлпулу уйрӑмах ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ куракансемшӗн, Юрлакансемшӗн уйрӑмах паха, мӗншӗн тесен эпир хамӑр юратакан, чунтан-чӗререн хисеплекен артиста юбилей ячӗпе саламлама килтӗмӗр. Сире чун-чӗререн хамӑр ушкӑнпа саламлатпӑр. Ҫӳлти Турӑ сире ҫӗр ҫине хӑвӑн пултарулӑхӑпа ҫынсене савӑнтармах янӑ пулӗ. Эпир малашнехи пултарулӑх пурнӑҫӗнче сире Иксӗлми телей, ҫӗнӗрен те. ҫӗнӗрен юрӑсем, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫӳлти сарӑ хӗвел сире яланах хӑйӗн ӑшӑ пайӑркисемпе ҫутатса тӑтӑр, ҫӗр-аннемӗр вара вӑй-хӑват парса тӑтӑр, Ҫӳлти Турӑ пулӑшсах тӑтӑр. Ҫак паллӑ уяв каҫӗнче сире эпир хӑвӑра ятлӑ Владимир ятлӑ икона парнелес терӗмӗр. Яланах сире пурнӑҫра пулӑшса вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Тавтапуҫ сире. Ҫак коллективпа ӗнтӗ пӗр миҫе ҫул хушши туслӑччӗ, туслӑ пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Помощниксем килер кунта. Кашни, вот кунта килнисем тоже самогон, килте самогон. Ҫавӑнпа та тухса кайма ан васкӑр, кунта пирӗн ӗҫмеллисем пӗр нумай. Тавтапуҫ сире, тавах сире. Пирӗн чӑвашсен чи илемлӗ ушкӑнӗ Илем ушкӑн Марбусатски Сӗнтӗрвӑрри районӗ Малый Камаев ялӗ. Вот ҫак ушкӑнпа эпир ӗнтӗ ӳкертӗмӗр пӗлтӗр видеоклип ҫапла-и? Ҫавра сӗтел йӗри-тавра. Вӗсем пӗлтӗр мар виҫӗм ҫул кайса килчӗҫ пирӗн Крыма, Чӑваш Академине. Ӑҫта кӑна пулман вӗсем, Самар тӑрӑхӗнче те пулчӗҫ, Чӗмпӗрте те пулнӑ вӗсем. Ӑҫта кӑна ҫитмеҫҫӗ ҫаксем, ҫак питӗ вӑйлӑ коллектив. Ну, вӗсемпе эпир ҫавра сӗтел йӗри-тавра юрӑ сире парнелесшӗн. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне курасҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне курасҫӗ. сӗтел йӗри-тавра ачасене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тус-тантӑша лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра кӳршӗсене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне кураҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Тавах сире, пирӗн Малый Камаеври илем ушкӑнӗ. Тавах сире. Владимир Витальевич, хаклӑ хӑнасем. Владимир Витальевич, йышӑнсамӑр сире юбилей ячӗпе саламлатӑп. Йышӑнсамӑр ҫак сӑвӑри йӗркесене. В краю родном 100 тысяч песен мы славим нашего певца. Певучий голос так чудесен, знай, не для красного словца. Его поздравим с юбилеем, полвека радует он нас, И раз за разом мы лелеем, так слушай же ты наш наказ. Ты сын чувашского народа, благословен на этот труд, Пусть силу даст тебе природа, они по жизни так ведут. И радуй голосом, как прежде, на долгом творческом пути, А мы всегда с тобой в надежде услышим новые хиты. Певец и гражданин, не новость, прославишь родину свою, ты рупор наш и наша гордость, и как солдат всегда в строю. Поздравляем с юбилеем. Шел пулин те вырӑсла ҫыртӑм ӗнтӗ. Владимир Терентьев тӑвӑл. Элӗк районӗ, ман ентеш. Давай. Ну, тӑвансем, карамар. Ял-ял витӗр тухрӑм, ял-ял куртӑм, пултӑм эпӗ тӗрлӗ хулара. Хамӑра ҫуралнӑ килӗм ҫуртӑм, пурпӗрех тухмарӗ асамран. Хамӑра ҫуралнӑ килӗм ҫуртӑм, пурпӗрех тухмарӗ асамран. Уйсем урлӑ утрӑм, ҫухрӑм, ҫухрӑм, уй кӗвви янрарӗ кӑлкара. Хамӑра хирте юрланӑ юрӑ пурпӗрех тухмарӗ асамран. Хамӑра хирте юрланӑ юрӑ пурпӗрех тухмарӗ асамран. каяканӑн ҫулӗ вӑрӑм, салтак ҫулӗ тата вӑрӑмрах. Хамӑра татнӑ пире вырӑн, пурпӗрех тухмарӗ асӑмран. Хамӑра татнӑ пире вырӑн, пурпӗрех тухмарӗ асӑмран. Ял-ял витӗр тухрӑм, ял-ял куртӑм, пултӑм эпӗ тӗрлӗ хулара. Хамӑра ӳстернӗ ҫӗрӗм шывӑм пурпӗрех тухмарӗ асӑмран. Хамӑра ӳстернӗ ҫӗрӗм шывӑм пурпӗрех тухмарӗ асӑмран. Хамӑра ӳстернӗ ҫерем шывӑм пурпӗрех тухмарӗ асӑмран. Владимир Леонтьев, Суварта ушкӑнӗ тата Трак ен баянисчӗсем ал ҫупар хӑвсене. Тавах, тӑвансем, ку каллех ҫак юрӑ ӗнтӗ пирӗн хаклӑ пирӗн тӑванӑн Юрий Сементерӗн сӑмахӗсемпе пулчӗҫ пирӗн чӑваш халӑх поэчӗн. Ну, тепӗр юрра ӗнтӗ пуҫласшӑн эпир ҫакӑн пек юрӑпа. Тавтапуҫ атте-анне. Кунта пирӗн атте-аннесем пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеплесе, хамӑр аттепе аннесене хисеплесе. Ну, карамара, тавтапуҫ атте-анне. Пӗр килте ӳссе ҫитӗннӗ эпир, Икӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Уйрӑлчӗ кайран пирӗн ҫул юппи, Юлчӗ чӗрере тарӑн йӗр. Ҫитрӗ те уяв е ҫуралнӑ кун, Ҫул тытатпӑр савнӑ яла. Тӑвана курсан хӗпӗртет-ҫке чун, Ӗмӗрех пӗрле пулмалла. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Атте-аннене уйӑх курмасан, Хытӑ тунсӑхлать чун-чӗре. Юрататпӑр-ҫке вӗсене чунтан, Иккӗшӗ те хаклӑ пире. Чӗрере ҫеҫ мар, яланах асра, Тӑвансем атте те анне. Тем пулсассӑн та пирӗн пурнӑҫра Манас ҫук нихҫан вӗсене. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ. пирӗншӗн сирӗн пил. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Тавтапуҫ сире. Владимир Леонтьев. Хӑйӗн юратнӑ ентешне саламлама килсе ҫитрӗ сцена ҫинчи ӗҫтешӗ Любовь Афанасьева. Эпӗ вара Володя сана нумай-нумай юрӑсем ҫырма, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма чунтанах пиллетӗп. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. юратнӑ кураканӑм, чӑнах та ҫук. Тавтапуҫ сире. Любовь Афанасьева. Тавтапуҫ. Юрӑ хыҫҫӑн юрӑ кӑмӑла ҫӗкленӗ май ҫак сцена ҫине васкать чӑвашсен мухтавлӑ арӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов. Тӑван ялӑм эсӗ куҫ умӗнче Яланах чӗрем варринче Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли Юрататӑп сана ӗмӗр манми Тӑван ялӑм мана ҫавӑ сӑпки Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли Тӑван ялӑм пуҫ таятӑп сана Тӑван ялӑм юрататӑп сана Юрататӑп ҫуркунне ҫитнине Ҫӗмӗртсем ҫеҫкене ларнине Улмуҫҫисем ырӑ шӑрш сарнине Юрататӑп сана ун чухне. Тӑван ялӑм мана ҫавӑсӑпи Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм юрататӑп сана. Манаймастӑп ҫав ҫурхи каҫсене, Ҫалтӑрсем тӳпере ҫуннине, Ҫамрӑксен вӑйӑри юррине, Савнипеле юнашар утнине. Тӑван ялӑм мана ҫавӑсӑпи, Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Тӑван ялӑм мана ҫавӑсӑпи, Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Юрататӑп. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов. Тавтапуҫ. Тӗлӗнмелле вӑхӑт, ҫуркунне. Кайӑксем вӗҫсе килеҫҫӗ, шыв шарласа юхать, чипер пикесем кӗске юбкӑсем тӑхӑнаҫҫӗ. Юртан маларах асфальт ирӗлсе каять. Ҫапах та пирен, пирӗн кӑмӑла вӑл пӑсаймасть. Мӗншӗн тесессӗн тӗнче чӗрӗлет ҫапла вӗт-ха. Паян вара эпир уявра, эпир юратнӑ юрӑҫӑн уявӗнче. Сирӗн умра Владимир Леонтьев. Кӳршӗ хӗрӗ сире тепӗр юрӑ парне пултӑр. Кӳршӗ хӗрӗ ма чипер-ши, илӗртет ман чӗрене. Шухӑш ма инҫе вӗҫет-ши, тинкерсен таса куҫне. Куҫӑма ӑна шырать-ши, урама тухсан ҫӗрле. Мӗншӗн эпӗ именеп-ши, юнашар утма пӗрле? Симӗс куҫлӑ кӳршӗ хӗрӗ, пуринчен те вӑл хитре. Кӑмӑл туйӑм уншӑн хӗрӗ, вут-хӗм ҫиҫрӗ чӗрере. Шуҫӑм сӑнлӑ кӳршӗ хӗрӗ, чун савниҫӗм тур ҫырни. Кӳршӗ хӗрӗ хӳхӗм терӗ, эсӗ пурнӑҫӑн парни. Кӳршӗ хӗрӗ илемленчӗ, манӑн куҫӑм умӗнче. Тулли мӑйӑр пек саралчӗ, татса илчӗ ҫимӗҫе. Мӗншӗн ал-ура чӗтрет-ши, тӗл пулсассӑн пикене? Мӗншӗн пуҫӑм ҫаврӑнать-ши, сӗлтӗнесчӗ тутине? Симӗс куҫлӑ кӳршӗ хӗрӗ, пуринчен те вӑл хитре. Кӑмӑл туйӑм уншӑн хӗрӗ, вут-хӗм ҫиҫрӗ чӗрере. Шуҫӑм санла кӳршӗ хӗрӗ, чун савниҫӗм тур ҫырни. Кӳршӗ хӗрӗ хӳхӗм терӗ, эсӗ пурнӑҫӑн парни. Мӗншӗн эпӗ хӑяймастӑп пахчана чӗнме ӑна? Мӗншӗн эпӗ ыйтаймастӑп каҫсам кӗҫӗр хӑнана? Савнине шанса эп парӑп юратуллӑ чӗрене. Пӗр ӑна, ӑна ҫеҫ калӑп чунӑмри сӑмахсене. Симӗс куҫлӑ кӳршӗ хӗрӗ, пуринчен те вӑл хитре. Кӑмӑл туйӑм уншӑн хӗрӗ, вут-хӗм ҫиҫрӗ чӗрере. Шуҫӑм санла кӳршӗ хӗрӗ, чун савниҫӗм тур ҫырни. Кӳршӗ хӗрӗ хӳхӗм терӗ, эсӗ пурнӑҫӑн парни. Кӳршӗ хӗрӗ хӳхӗм терӗ, эсӗ пурнӑҫӑн парни. Рассвет ташӑ ушкӑнӗ. Тавах сире. Тавах сире. Хамрелсем, Хамрел хӗрачи. Ну, тепӗр ӗлӗкхи юрра илес килет ман сирӗнпе. Если я сӑватӑр эсир, кӑна ӗнтӗ пурте пӗрле юрлатпӑр. Шӑматкун каҫхине пирӗн. Паян пирӗн эрнекун, ну иран пирӗн шӑматкун. Ну, карӑмӑр, эсир пӗлекен юра шӑматкун каҫхине. Шӑматкун каҫхине кӗмел уйӑх тухсан акӑш пек улӑх урлӑ шусан ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Шӑматкун каҫхине ҫӑлтӑрсем ҫуталсан кӗмӗл купӑс ҫумра макӑрсан ҫак юрра итлеме, ҫак юрра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юрра итлеме, ҫак юрра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Юрататӑн пулсан, ҫӑлтӑрсем ҫухалсан, шурӑмпуҫ ҫутипе тӗр-тӗрлер. Эсӗ манӑн пулсан, эпӗ санӑн пулсан, ҫак юрра пӗр-пӗрне парнелер. Эсӗ манӑн пулсан, эпӗ санӑн пулсан, ҫак юрра пӗр-пӗрне парнелер. Пӗрремӗш кӗпекне пурте пӗрле. Шӑматкун каҫхине кӗмел уйӑх тухсан акӑш пек улӑх урлӑ шусан ҫак юрра итлеме, ҫак юрра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юрра итлеме, ҫак юрра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юрра итлеме, ҫак юрра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ сире. Ӗлӗкхи юрӑсем пирӗн янӑрарӗҫ паян. Владимир Леонтьев. Владимир Леонтьевпа пӗр сцена ҫинче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче пӗрле ӗҫленӗ ӗҫтешӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Мария Горшкова сцена ҫинче. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑвансем, ҫак зала пуҫтарӑннӑ ырӑ ҫынсем. Паянхи уявпа усӑ курса, ырлӑх-сывлӑх, телей сунса, атьӑр-ха тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр паянхи уяв хуҫине. Ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ туйӑмлӑ Владимир Леонтьева! Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Тӑвансем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чири, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли, ылтӑнпа тӗмлесен е тата урӑххи, Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Мария Горшкова. Тавтапуҫ. Пурне те тепӗр хутчен уяв ячӗпе саламлатӑп. Юратнӑ мӑшӑрӗ упӑшки патне пырать те эпӗ паян тухтӑр патӗнче пултӑм. Вӑл мана ӑшӑ ҫанталӑклӑ вырӑна каймалла терӗ. Ӑҫталла каятпӑр? Турцине, Египета е Анапӑна? Урӑх тухтӑр патне каятпӑр, хуралать упӑшки. Мӑшӑрсене юратӑр, алӑ ҫинче йӑтса ҫӳрӗр. Ӗнсе ҫине хӑех хӑпарса ларать вӑл. Ну мӗнех вара эпир алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр чи илемлӗ пикесенчен пӗри Алина Михайлова тархасшӑн. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи Алина Михайлова. Володьӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа ырлӑх, телей, сасси янратӑр, тулли зал пултӑр итлекен куракан тата пуҫ. Тин ҫеҫ юлташӑн ҫуралнӑ кун иртсе кайрӗ. Ун патне пытӑм та ыйтатӑп, мӑшӑру вара мӗн парнелерӗ тетӗп. Урамалла пӑх чӳречерен, куратӑн-и хӗрлӗ джип ларать, капан тӗлӗнтер. Чисти ҫавӑн тӗслӗ носки парнелерӗ терӗ. Володьӑна вара мӑшӑрӗ мӗн парнелине каламастӑп. Вӑл хӑйсен вӑрттӑнлӑхне уҫӗ, кӗтсе илсемӗр. Владимир Леонтьев! Савнӑ мӑшӑрӑм, хамӑн мӑшӑра салмаса ҫак юрӑ парне пултӑр. Халӗ те ун ҫиччӗри пекех юрататӑп мӑшӑрӑм сана. Чун ҫунтармӑш ҫепӗҫ хӗр пике, пулан эсӗ маншӑн яланах. Халӗ те туй хыҫҫӑнхи пекех мӑшӑрӑм телейлӗ эп санпа. Саншӑн ҫеҫ тапать чӗре сиксех, иксӗмӗр паллашнӑ кунранпа. Савнӑ мӑшӑрӑм, сан хитре сӑну ҫеҫ чӗрере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, ирттерет иккен ӗмӗре. Савнӑ мӑшӑрӑм, эс пӗртен пӗрре ҫак тӗнчере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, Турӑ сывлӑх патӑрччӗ пире. Эп мухтатӑп ӗмӗр-ӗмӗрех Мӑшӑрӑм сана юрӑмсенче. Кунран-кун ман туйӑм хӗрӳрех, Эс пуртан айкапӑр ҫут тӗнче. Савнӑ мӑшӑрӑм, сан хитре сӑну ҫеҫ чӗрере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, Ирттерет иккен ӗмӗре. Савнӑ мӑшӑрӑм, эс пӗртен пӗрре ҫак тӗнчере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, Турӑ сывлӑх патӑрччӗ пире. Халӗ те 17-ри пекех юрататӑп мӑшӑрӑм сана. Чун ҫунтармӑш ҫепӗҫ хӗр-пике, пулан эсӗ маншӑн яланах. Савнӑ мӑшӑрӑм, сан хитре сӑну ҫеҫ чӗрере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, ирттересчӗ иккен ӗмӗре. Савнӑ мӑшӑрӑм, эс пӗртен пӗрре ҫак тӗнчере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, Турӑ сывлӑх патӑрччӗ пире. Савнӑ мӑшӑрӑм, сан хитре сӑну ҫеҫ чӗрере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, ирттересчӗ иккен ӗмӗре. Савнӑ мӑшӑрӑм, эс пӗртен пӗрре ҫак тӗнчере. Савнӑ мӑшӑрӑм, ҫут ҫӑлтӑрӑм, Турӑ сывлӑх патӑрччӗ пире. Владимир Леонтьев тата Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Ах, тавтапуҫ сире. Ку манӑн мӑшӑра, юратнӑ мӑшӑра парне пулчӗ. Вот манӑн юратнӑ мӑшӑр Зоя. 28 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр тӑвансем. Манӑн внук Матвей, манӑн кин Анастасия. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас килет. Ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫлансах пыччӑр. Яланах залра халӑх пултӑр. Хаклӑ кураканӑмӑр, сире сунас сире те ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Телейпе юрату сирӗн яланах пӗрле ҫумра ҫӳреччӗр. Паянхи ҫам пек паллӑ кунра пирӗнпе пулнишӗн, мӑшӑра хисеплесе килнишӗн сире тайма пуҫ тем пысӑкӑшчен. Ну, тавтапуҫ сире. Матвеевич хӑрать. Ну, тавтапуҫ. Пӗчӗк Матвей. Халь пӗр ҫул та тӑватӑ уйӑхра кӑна. Вот ҫав пек мӑнук ҫитӗнет пирӗн. Чӑвашла калаҫаҫҫӗ килте. Вот Матвей ят патӑмӑр, ҫиччӗмӗш январьте ҫуралчӗ пӗлтӗр. Ну, ҫак пирӗн мӑнуксем пирки ман юрӑ пур, иртсе кайрӗҫ ачалӑх кунсем. Иртсе кайрӗҫ ачалӑх кунсем, Урам тӑрӑх ҫаран чупнисем, Юлташпа выляса ӳснисем, Хушӑран вӑй виҫсе илнисем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав кунсем, Тек нихҫан таврӑнаймӗҫ вӗсем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав кунсем, Тек нихҫан таврӑнаймӗҫ вӗсем. Иртсе кайрӗҫ-ҫке ҫамрӑк кунсем, Купӑспа каҫ вӑййа тухнисем, Килсенче шӑпчӑксем юрличчен, Савнипе шуҫӑмчен тӑнисем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав каҫсем, Тӗлӗкре ҫеҫ килеҫҫӗ вӗсем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав каҫсем, Тӗлӗкре ҫеҫ килеҫҫӗ вӗсем. Иртсе кайрӗҫ хаваслӑ кунсем, Мӑшӑрпа хӑнана кайнисем, Тӑванпа калаҫса ларнисем, Куҫҫулӗпе ӑсатса янисем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав кунсем, Асӑмра ҫеҫ юлаҫҫӗ вӗсем. Халь ӑҫта-ши вӗсем ҫав кунсем, Асӑмра ҫеҫ юлаҫҫӗ вӗсем. Пит нумай та иртмен пек ҫулсем, Ҫитрӗҫ пуль ватлӑх тенӗ кунсем, Пит куҫра та вӗсен паллисем, Ывӑнаҫ алӑсем, урасем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫапла тӑвансем, Ҫитӗнеҫ ачасем, мӑнуксем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫапла тӑвансем, Пӗри кайсан килеҫ теприсем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫапла тӑвансем, Ҫитӗнеҫ ачасем, мӑнуксем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫапла тӑвансем, Эпир кайсан килеҫ теприсем. Эпир кайсан килеҫ теприсем. Эпир кайсан килеҫ теприсем. Владимир Леонтьев, Владимир Витальевич, сире сунас килет. Мӑнукӑр мӑнукӗсен туйӗнче ташламалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, ҫак вӑхӑтсем питӗ хуртӑ ҫитеҫҫӗ, вӗсем Лайӑх пултӑрччӗ. Ҫак сцена ҫине вара ҫурхи ҫил пек шухӑ каччӑ васкать Сергей Петров. Ӑшӑ ҫуркунне тӗл пултӑм сана, Хавас кулупа тыткӑнларӑн самантра. Хӑмӑр куҫусем пӑхрӗҫ именсе, Ах, мӗн-ма пытанчӗ ҫут ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе. Хӑмӑр куҫусем пӑхрӗҫ именсе, Ах, мӗн-ма пытанчӗ ҫут ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе. Уйӑх тухиччен садра пӗр пӗччен, Ҫавӑнпа итен тӑкӑнать куҫран мерчен. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ аякра, Канӑҫа ҫухатрӑм сана эп шыраса. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ аякра, Канӑҫа ҫухатрӑм сана эп шыраса. Ылтӑн шевлипе вылять кӗркунне, Пултӑм телейпе тинӗс сивӗ каҫхине. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алласа. Сергей Петров. Сцена ҫине вара васкать Иерусалимпе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева Тархашова. Ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа ҫиес, кампа Алмазир вуличчен? Ӑҫта ҫиес, ӑҫта Кампа ҫиес, кампа Улмуҫҫисем пӗркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Шур курчанран шур ярапа ярса. Тайгалӑх пек пыл хурчӗсем сӗрлеҫҫӗ, Аманлӑ чӗрене хурланӑ тӑрса. Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа чыс, кампа ун вӑрҫи вуличчен? Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑн халиччен? Ун вӑрҫи вуличчен. Чӑннипех пайтӑшсем Володьӑн питӗ пысӑк уяв. Айтӑр пурте пӗрле юрласа савӑнар, саламлар! Яшевер иртнине пачах сисмен, Хӗвелпе еплесем манран кулса. Ӳссе мана шеллеттӗм, Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫта ҫитес, ӑҫта, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа ҫиес, кампа пулмасть вуличчен? Ӑҫта ҫитес, ӑҫта, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа ҫиес, кампа Ӑҫта ҫиес, ӑҫта, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа ҫиес, кампа пулмасть вуличчен? Ӑҫта ҫиес, ӑҫта Кампа ҫиес, кампа пулмасть вуличчен? Ӑҫта ҫиес, ӑҫта, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампа ҫиес, кампа Ӑҫта ҫиес, ӑҫта Кампа ҫиес, кампа манпа тӗл пуличчен? Чӑннипех сипер Володьӑпа нумай-нумай концертсене ҫӳренӗ пӗрле. Питӗ, питӗ лайӑх тус вӑл. Чӑннипех те ӑста, маттур. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем сунатӑп. Тепӗр хутчен алӑ ҫупса саламлар Володьӑна! Тата пуҫлӑхсем! Чӑваш Республикин артистки Лариса Васильева. Сумлӑ хӑнамӑрсемӗр, ӑсчахсем калаҫҫӗ, хӑть мӗн чухлӗ ачасене вӗрентӗр, вӗсем пурпӗрех сирӗн ҫине хываҫҫӗ теҫҫӗ, сире хываҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Апла пулсассӑн ҫакӑнта чӗнсе илес килет Владимир Викторович сире тархасшӑн. Тата килсе ҫитрӗ сирӗн ывӑлӑр Святослав Леонтьев, трижды лауреат международных конкурсов между Волгой и Уралом, трижды лауреат международных конкурсов пианистов Святослав Леонтьев. Краса и гордость своих родителей, аплодисменты. И давайте и Настю пригласим. Настя, еще раз. Настя и внук еще раз. Настя, подходите сюда. Святослав, что-нибудь скажете? Хорошо, на ушко. Это хорошо. Мишель Бегулович, на малай? Ну, ывӑла чӑнах та кураймастпӑр тесе йӗркеллӗ. Ну, килет, каять. Уйӑхра пӗрре те кураймастпӑр. Бывает. Яланах конкурс, яланах вот суббота та ӗҫлет вӑл. Вот йӗркеллӗ панчӑк килсе ҫитрӗ. Ну, тепӗр юрӑ, эсир пӗлекен юрӑ, 18-та чух юратрӑм хӗре, астумастӑп хӑш вӑхӑтрине. Вӑрман айӗнче, савраш пуҫӗнче, эп ҫуралнӑ чӑваш ялӗнче. 18-та чух юратнӑ хӗре, астумастӑп хӑш вӑхӑтрине. 18-та чух юратнӑ хӗре, астумастӑп хӑш вӑхӑтрине. Мӑнкун иртнӗччӗ, ҫимӗк ҫитнӗччӗ, эп купӑспа вӑййа тухатӑп. Сарӑ ҫӳҫлӗскер, кӑвак куҫлӑскер, астӑватса епле ташлаҫҫӗ. Сарӑ ҫӳҫлӗскер, кӑвак куҫлӑскер, астӑвап-ха епле ташлатчӗ. Ну, карамар. Тарара, тарара, тара-тара-тарара. Аслӑ улӑхра лӑпкӑ ҫил вӗрет, эп сар хӗрпе ҫӳренӗ чухне. Сӗлле чӳхенсе пуҫ кӑларнӑ чух сӑмах пачӗ эп санӑн тесе. Сӗлле чӳхенсе пуҫ кӑларнӑ чух сӑмах пачӗ эп санӑн тесе. Ҫитрӗ кӗркунне, ӳкрӗ шурӑ юр, ҫитрӗ манӑн ҫунмалли вӑхӑт. Манӑн сар хӗре ашшӗ килӗнчен парас терӗҫ пуян ывӑлне. Манӑн сар хӗре ашшӗ килӗнчен парас терӗҫ пуян ывӑлне. Ух, Карамар! Ух! Ӗлӗкхи йӑла тӗттӗм пурӑнӑҫ ҫураҫтарчӗҫ иксӗр хӗре. Ҫуралу тенкӗ ылтӑн укҫалла ҫийӗнчен виҫ витре эрехпе. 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 Тавтапуҫ сире. Рассвет ташӑ ушкӑнӗ. Тавтапуҫ сире. Тавах, Степансем. Лӑналлӑ ҫупатпӑр Владимир Леонтьев, паянхи уяв каҫ Ну, хуҫи. карамар чӑвашсен чи паллӑ юррисем карӗҫ. Тӑвансемӗр пӗрле чухне ай юрлар-и юррине, Эсир пире хӑна турӑр, каяс пулать сыв пулӑр. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, Ай, усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, Ай, усратӑр ялан чӗрере. Тӑвансемӗр, тавах сире, туслӑх пытӑр ӗмӗре. Кӗрекерсем тулли пулччӑр, ватти-вӗтти ыр куртӑр. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, Ай, усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, Ай, усратӑр ялан чӗрере. Опа! Атте лашапан пулсассӑн Атте лаша панӑ пулсан эп лашапа килеттӗм. Атте лаша параймарӗ, лашапа килеймерӗм. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Чи ҫут ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Чи ҫут ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Опа! Хамӑр тӑван патӗнче паян. Юрлаяр-и, юрлаймасть-и, юр пуҫласа парӑр-ха. Ташлаяр-и, ташлаймасть-и, таш пуҫласа парӑр-ха. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай лармастпӑр, часах киле каятпӑр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай лармастпӑр, часах киле каятпӑр. Эх, карамар! Каҫӗ тӳлек сывлӑш уҫӑ, Чупрӑм тухрӑм урама. Савнӑ тусӑм, чакӑр куҫӑм, Чунтараҫҫӗ чунӑма. Савнӑ тусӑм, чакӑр куҫӑм, Чунтараҫҫӗ чунӑма. Сар хӗвеле пулетерем, Тӗл пулсассӑн малтанах. Ҫурхи ыра чечек евӗр Тыткӑнларӗ кӑмӑла. Ҫурхи ыра чечек евӗр Тыткӑнларӗ кӑмӑла. Чӑнах лайӑх чӗневӗн, чӗнтерлене чӗневӗн, лайӑх лаша пуҫӗнче, улма-ҫӑлар пуҫӗнче, пуҫӗнче. Эх, чӑнкӑ килет-ҫке, чун-чӗрене ҫӗклет-ҫке, ҫӗклет-ҫке. Чӑнах лайӑх тӑвансем, асран кайми тӑвансем, килӗштерсе пурӑнсан, ӗмӗр пӗрле пурӑнсан, пурӑнсан. Эх, юрлар тӑвансем, савӑнар ял-йышсем, тусӑмсем. Урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса, Ҫилхипе ҫилсене вӗҫтерсе. Тӑван патне килтӗм хисеп туса, Инҫе ҫула паян кӗскетсе. Тӑван патне килтӗм хисеп туса, Инҫе ҫула паян кӗскетсе. Хура кӑшсем пӗрле пуҫтарӑнсан, Ҫуначӗсем каяҫ ирӗке. Тӑвансемӗр пӗрле пуҫтарӑнсан, Кӑмӑлӑма ярам ирӗке. Тӑвансемӗр пӗрле пуҫтарӑнсан, Кӑмӑлӑма ярам ирӗке. Чунтан савӑнар тӑвансем, Пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, Пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар тӑвансем, Пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, Пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Шупашкар, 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 Ҫӗршывӗ хитре Ҫакасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула, Шупашкар. Тӳпере хӗвел йӑл кулать, Ытамӗнче ман хула. Савнӑ Шупашкарӑм, эп сана юратрӑм, Хулан чӗрере ӗмӗрех. Шупашкар, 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 Ҫӗршывӗ хитре Ҫӑкасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула, Шупашкар, Шупашкар, Шупашкар! Каравар! Оп! Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, ай усратӑр ялан чӗрере. Тӑвансем ӗҫ пуҫтарсан, кӗрхи кунсем пуҫлансан, пире хисеп чыс тусамӑр пырса курма ан манӑр. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, ай усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, ай усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, ай, усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире, ай, усратӑр ялан чӗрере. Ай, ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑр пире.